Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Ngaji pembahasan tentang arkanul islami, rukun Islam yang pertama yaitu mengucapkan syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Yang kedua aqimus shalah ya nglakoni jumenengake salat wa atuz zakat bayar zakat. Yang selanjutnya yuki mau poso matan to siam dan selanjutnya yaitu haji. Di sini kita akan membahas tentang haji. Haji itu kan dibagi menjadi berbagai macam bahasa haji. Jadi umpama kono arkanul islami rukun islamiku ene biro rukun Islam ana 5, berarti 5 iki kudu dilakoni wong Islam. Jadi kelima rukun itu harus tersampaikan kepada orang Islam. Nah, nalika niku dibahas tentang haji. Di kono ada pembahasan lamuno sira kuwasa. Ya. Iku pembahasan ya. Wong wajib haji lamuno sira kuwasa. Coba bahasa iki lamuno sira kuwasa. Sing kuwasa sapa? Sing kuwasa kan Allah. Jadi sebenarnya konteks pengkajiannya adalah wahdatul wujudnya. Ketika kita diwajibkan melakukan suatu haji, lamuno sira kuwasa. Lah konteks keilmuannya belum nyampe kepada letak hajinya sing bangsa hakikate, berarti haji orang-orang yang sudah berangkat sampai di Mekah baru konteks haji yang bersifat syariahnya saja. Syariahnya saja. Jadi garis besar ini. Garis besar ini Bu. Nalikane wis padha budal kaji secara syariah, moko sing gurung nglakoni ing dalam sifat haji berarti gurung netepi rukun islami sing nomor 5. Berarti islami gak sampurna. Padahal masalah haji, ibadah haji terikat yang namanya sangu utawa biaya. Lho piye kanggone wong sing gurung duwe biaya budal ning Mekah numpak kapal? Apa dhek iki kurang dihukumi haji? Kalau dia memang ditakdirkan oleh Allah dalam keadaan Islam, pasti dia sudah dihajikan oleh Allah. Pasti sudah dihajikan oleh Allah. Nah, hakikatnya bagaimana? Karena Allah menjadikan orang itu Islam, pasti Allah akan menjadikan konteks arkanul islaminya. Pasti rukun Islam mesti didadekno dening Allah ning sampeyan, ning wong-wong sing wis dihukumi Islam. Haji ku ana sing bangsa syariah, tarekat, hakikat, makrifat, manunggal. Jadi lamuno sira kuwasa iku haji sing bangsa manunggal. Jadi manunggale menungso makhluk Allah marang zat kang ana, zat kang wujud, maka ning kono hukum haji iku ning kono masuk di dalam Baitullah. Masuk dalam hukum Baitullah. Tapi ya maksudnya konteksnya seperti apa? Gini deh. Kalau kita menggunakan konteks ilmu syariah, kita haji ya wajib ning Mekah Al-Mukarramah, datang ke Mekah dengan berbagai macam persyaratan haji, dan di Mekah kita melakukan suatu kegiatan ibadah amalan yang seperti dilakukan Rasulullah, kaya dene balang jumroh, tawaf, sa'i lan sakabehane sing ana dadi rukune haji teng mriko. Setelah itu kita kembali ke tanah air dalam keadaan haji. Maka hajinya ini haji yang bersifat syariah. Kenapa? Dia sholatnya masih menghadap Ka'bah. Jadi ketika dia melakukan suatu haji masih berjalan di arahnya Ka'bah. Jadi
Jadi umpama sampean numpak kapal terbang ya mesti kapal terbang mlayune ana ing arahe Bagaimana konteks haji yang bersifat toreko? Konteks haji yang bersifat toreko itu bagaimana kita memakmumkan ibadah haji kita kepada Rasulullah Muhammad. Iki kanggone sapa? Kanggone wong-wong sing ning kono gak ndek biaya budal nek Makkah Al Mukarramah. Jadi ketika sampean itu mau melakukan suatu acara pada waktu itu bulan besar, ya pokoknya wong wis padha budal haji, di situ kan ada puasa sunnah tarwiyah karo Arafah kan. Di situ kan ada puasa tarwiyah terus puasa Arafah. Di kono sampean disunahke poso. Lah apa kok sampean disunahne poso? Karena disitulah kontak batiniah kita dalam mengolah hati, rasa, dan pikiran berpuasa karena ketidakmampuan kita melakukan haji yang bersifat syariah. Jadi kita di situ berangkat melalui tirakat puasa tarwiyah dengan Arafah, kita makmumkan haji saya makmumkan di hajinya Rasulullah. Karena aku umat Muhammad. Iku konteks. Jadi enek niatan aku budal haji, budalku haji tak makmumne ning budale Rasulullah haji ana ing Makkah Al Mukarramah. Itu secara toreko. Kenapa? Kita itu punya mursyid kita itu Rasulullah Muhammad. Jadi ketika Muhammad melakukan sesuatu hal, bukan untuk diri Muhammad tok, termasuk untuk umatnya. Ketika Muhammad mau meninggal, siapa yang dipikirkan? Siapa? Umatnya. Yang dikhawatirkan umatnya terus. Bagaimana umat saya nanti ya Allah? Bagaimana? Ketika ada pemikiran seperti itu atas Rasulullah, atas umatnya, maka seluruh amal Muhammad, ibadah Muhammad itu dibarokahkan kepada umatnya. Ketika nanti ada umat saya ya Allah yang belum bisa datang ke Makkah Al Mukarramah, persepsinya kan seperti itu. Maka barokah haji saya sampaikan kepada umat saya. Jadi wong-wong sing gak kuat budal haji nih Makkah Al Mukarramah, itu barokah haji nih Rasulullah, cukup kita melaksanakan puasa tarwiyah dengan Arafah. Termasuk itu pahala nih, itu termasuk bagian orang yang dihajikan oleh Allah sing bangsa toreko. Karena apa? Kita berpatokan kepada syafaat mursyid, syafaat Rasulullah. Makanya nih kono aku menyebut syafaat itu gak ning ila yaumil kiamat tok. Syafaat itu gak ning dina kiamat tok. Jadi syafaat itu fitini wa dunya wal akhirah. Jadi syafaat fitini itu maksudnya perkara pekerjaan apa yang kita lakukan sing bersifat agama-agama, akmalu agama iku dimakmumne ning Muhammad. Terus di kono wadunya urusan dunya nalika awake kerja golek rezeki ya dimakmumne Rasulullah. Terus ning kono urusan masalah wal akhirate ya dimakmumne ning Rasulullah. Jadi awake dhewe gurung iso budal haji karena suatu halangan, mungkin gurung duwe sangu. Ya ketika ada wulan besar terus nikono ketika umat Islam melakukan suatu haji, kita niatkan bahwasanya haji saya makmumkan kepada Rasulullah. Kan inama a'malu biniyat. Awak dhewe iki sementing melakukan sesuatu sementing kan niati. Nah, yang kedua, haji yang bersifat hakikat. Pada hakikatnya orang Islam sak dunya iki ketika Allah sudah menjadikan suatu Islam atas dirinya, maka kecukupan di dalam Islamnya maka dicukupi oleh Allah. Maksudnya piye? Ini lho, Bu. Ketika Allah sudah menjadikan sampean ke Islam dengan se-Islam-Islamnya, maka Allah akan netepi syarat rukune sampean ketika sampean melakukan rukun Islam. Itu dijamin oleh Allah. Hajinya sudah dijamin oleh Allah. Ini haji sing bangsa hakikat. Dadi lah Allah dadekne aku Islam, otomatis rukun Islam sing dadi syaratku mlebu ning Islam mesti dicukupi oleh Allah. Iki hakikat. Jadi sampai pandangan haji mengikut pandangan secara syariah tok.
Jadi niku akan membedakan suatu perbedaan. Iki wong sing wis tau kaji, iki wong sing ro kaji, iki bu kaji, iki bapak kaji. Akhirnya nek kono ra sing wis kaji-kaji secara syariah, dhek akhirnya enek pikiran lah kaji jero bu kaji, pak kaji. Oh, aku wis kaji. Kakek kono ki larang regane. Ora diceluk bu kaji karo pak kaji. Nah, berarti di kono tingkatan hajinya baru tingkatan haji sing bangsa syariah. Sing haji jasate rohaninya belum nyampe ke tingkatan hajinya. Kenapa? Nalikane haji, dhek gak duwe niatan haji karena makmum ning hajine mau amat. Maka aku budal haji karena aku mampu, aku duit, aku nglakoni perintah Allah. Perintah Allah yang pertama adalah kepada umat Muhammad kon manut ning rasule Allah. Sampeyan lakoni salat krana perintahe Rasulullah, krana lillahi taala akhire perintahe Allah. Yang ketiga, yang selanjutnya yang nomor berapa? Syariat, tarekat, hakikat, terus makrifat. Haji sing bangsa makrifat. Apakah kamu mengetahui bahwasanya Mekah Al-Mukarramah kiblat sampeyan bisa sampean pandang dari sini? Gereng tahu kan? Nah, karena sampean lak ngewasi liwat dalan kemanusiaan, liwat dalan ke makhluk. Coba lak sampean melewati liwat kuasa Allah, maka Allah Maha Kuasa. Iki. Karena apa? Ketika kita melakukan suatu ibadah haji, pandangan kita, kiblat kita sebenarnya ini wajjahtu wajhiya lillahi. Kita cuma berpedoman menghadap Allah ilahi Rabbi, dan kita masuk di alam alal arsistawa. Ini yang sulit ini alal arsistawa. Ketika kita sudah masuk di alam arsistawa, maka disitulah dikebak-kebai oleh barokai Allah, rahmati Allah. Maka disitulah sampean bisa menemukan keimanan sampean di situ. Asyhadu alla ilaha illallah. Iki kur ngaji tok iki. Bar iki masalah iki wis gak usah dipikirne jero-jero, iki ngaji tok. Jadi ketika orang sudah nyampe tingkat kemakrifatannya, haji budal di Mekah itu sesuatu hal yang kecil. Sampai budal di Mekah kira saulan lagi tekan kono numpak kapal di kono si enek turun di hotel barang. Kalau orang yang sudah tingkatan makrifat, sudah kemampuannya sudah luar biasa, rong dino Allah mang menit tekan kono. Loh, orang ning kono, bukan di situ letaknya. Jadi di kono ibaratnya orang-orang yang seperti ini tingkatan keilmuannya sudah ma'rifatullah. Jadi dia melakukan suatu haji yang syariatnya orang nggak perlu tahu. Kenapa? Dia berhaji cuma untuk Allah lillahi ta'ala. Jadi ibaratnya tawaf ya tawaf, sa'i ya sa'i, budal ya budal. Sama-sama sampai di sana, tapi gak tertulis di dalam daftar orang haji. Ini bukan kan? Cara wong ki kabeh duwe ilmu kaya ngono kira-kira haji gak kebek nek Mekah. Mekah kebek. Goro-goro wong haji liwat ilmu syariate, Mekah kebek sampai ka sedang kon kaji daftar saiki. Selama tahun lagi budal ya. Lah umpama sampean daftar kaji umur 70, selama tahun teko Mekah. Lho lek sampean gak nggunani ilmu haji sing bangsa tarekah makmum ning hajine Muhammad, sampean kate rukun Islam terlaksana apa gak? Oh gak. Lah, kenapa? Hari akhir itu sudah ditumpahkan oleh Allah berbagai macam ilmu yang di situ untuk memudahkan kita melakukan suatu perintah Allah sing jenenge rukun Islam. Lho lah awake iki gak mampu syariat, gunake ilmu tarekah sebagai haji. Lah tarekah iki gak mampu, umpama gak mampu. Wis tarekah gak mampu. Ya tarekah gak mampu ya apa meneh wis wae. Pernyataan bae gak mampu ya kebangetan ya. Tapi wong la haula wala quwata illa billah najan niat dhewe kadang gak mampu ya gak mampu kok. Akhirnya di kono ngaji hakikat. Pada hakikate lek aku dedekno Islam dening Allah Taala mesti aku dihajekno dening Allah. Kanggo keyakinan, yakin aku ki wis kaji, karena aku dihajekne Allah, tapi sok lak wis mati. Lah urung mati gak ana keyakinan kaya ngene. Kenapa? Masih ada kesempatan melakukan haji sing bangsa syariah. Lak wis sampean wis mati, lagekne kono terbukti bahwasanya
hajine sampean iki krana entuk jaminane Allah. Iku haji sing basa hakikat krana niku hukume sampean iku diislamkan dening Allah. Yang selanjutnya ilmu haji sing bangsa manunggal. Ya iki wis wong iki wis ora butuh haji. Sing dibutuhne Allah. Jadi wis aku gak ngaji nih iki wis. Karena apa? Kapan dhek kersa, moko nikono padha karo kersane Allah. Umpama sampean budal haji seminggu lagi teko, kono saiki budal haji, kono salat to, kono tawaf. Wis sak karepe dhek. Tapi persepsi yang seperti ini enggak perlu dipelajari sampean kabeh wis gak perlu. Pokok awake dhewe dodolan iki sekirane awake dhewe kuat nggawa ngono ae wis. Kasar dodolan gak kuat nggawa. Wis. Dadi belajar ngaji ngilmu sing kira-kira awake dhewe mampu. Nek gak mampu wis gak usah ngaji, mek ngerti tok ngono ae wis. Dadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dadi saiki gak usah cilik ati. Saiki umpama gak ndek duit kate daftar kaji, lha umurmu 40, 20 tahun kas umurmu 5. Ya aku isih nutut umpama umurmu sampai 70. Lah umurmu 50 tahun. Aman gak situ budal kaji. Akhirnya mek nyatok to. Daftar niat ingsun aku daftar. Tapi nalika sampai daftar kaji kok gak duwe niatan kaji mek niatan daftar kon ra dihukumi haji kon. Cik hukume daftar. Hati-hati wis bayar. Kolong duwite ngenteni 20 tahun. Bahkan ra sampai 20 tahun mati. Sampai di akhirat hukume kowe daftar kaji, guru haji. Tapi lek wis langsung setiap bulan besar sampean nalikane nek kono hukum haji hajiku dilaksanakan sampean dinatan aku niat isun hajiku tak makmum ning Rasulullah tentang pengamalane lillahi taala. Apa Gusti Allah gak pirsa? Apa Gusti Allah gak ngerti? Takoni karo wong sing ahli ngaji-ngaji Pak Pit. Sampeyan muni kaya ngono dalile apa? Oh dalile lho sing ngonekne aku nek kene iki sapa? Sing ngonekne sapa? Lah sing dadekne Pak Pit muni ngene kuwi sapa? Lah, aja mbok wasi Pak Pite. Sing dadekne muni kuwi ae. Jadi persepsi seperti ini, pengkajian seperti ini konteksnya kan cuma satu. Apa yang terjadi di langit bumi seisinya termasuk apa yang terjadi pengajian di sini yang menjadikan Allah. Jadi pokoknya yang dipandang cuma kekuasaan Allah aja. Jadi innama a'malu binniyat, sama niat insun haji saya bersifat torekoh karena mursyid saja saya Rasulullah, maka akmalune tentang pengamalan haji secara syariah tak bruk ning Rasulullah. Aku niat ingsun makmum ning hajine Muhammad Rasulullah. Enteng apa gak? Enteng. Lah sampean mikir nglumpukne duit berjuta-juta. Yo, lumpukno duit berjuta-juta. Karena sampai melakukan suatu haji secara syariah sebagai penyempurna daripada tauhid sampean marang Allah. Toreko sampean marang Rasulullah sebagai penyempurna. Tapi biasa ketika sudah didatangkan dengan syariah, ketika pulang dari haji beda rasa. Menganggap orang lain itu semuanya kurang bersih. Lebih bersih saya udah di Mekah, saya udah ketemu sama kuburannya Rasulullah. Cek ketemu kuburannya Rasulullah. Kurang ketemu karo Rasulullah iki wis rumangsa ngene ngono. Tapi alhamdulillah sudah bertemu dengan makamnya Rasulullah. Alhamdulillah. Tapi jangan sampai keliru rasa. Sing mekane sampai tekan Mekah iki Allah, moko jangan pernah bersyukur, jangan pernah lupa atas syukur kepada Allah. Alhamdulillah aku tekan Mekah, berarti hajiku Islamku den sampurnake dening Allah. Ngono. Aja pas lah ganti buka kaji karo Pak Kaji matane bingung mendelik. Aduh, aku ki rono ki larang, berang tahun ngenteni, bahasan mulai tekan omah. Wah, cete lah nyeluk kon. Mbok wong ki yo ngajeni wong to. Lah kowe pengen ngajeni aku, ya celukna aku buka kaji karo Pak Kaji. Aku ngajeni sampeyan. Engko tak kei kudung karo tak kei sajadah sing teko Mekah. Di subhanallah. Dadi persepsinya iki ya, pengajian sing bangsa tarekah iki dadi andalane wong-wong sing zaman-zaman saiki. Kenapa? Kita cukup dengan niat pengamalane diserahne ning Rasul
Perkara soal dhewe iki iso dibudalne secara syariah kuwi sebagai penyampurna torikoe sampean. Apa gunane duwe mursid lah awake dhewe gak condong ning kono. Usikum wa nafsi bitaqwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.